Helo a chroeso i Gefn Gwlad Cymru, lle ni mor lwcus bod edrych ar y sêr yn hawdd gyda dim llygredd golau yn y nos. Gwynllian Williams ydw i a dwi'n gwneud gwaith ymchwil i sêr pell iawn yn ein galaeth ni. Dwi'n hoffi defnyddio fy nhelesgop yn y nos, un reit fach yw hwn, o'i gymharu â telesgopau dwi'n defnyddio fel arfer. Dwi'n mynd i fynd â chi ar daith dros y 4 diwrnod nesaf i edrych ar sêr pell ac agos, ac edrych ar rhai o'r blanedau sydd yn troi o gwmpas ein haul ni. Ni'n mynd i ddechrau ar blaned i ni gyd yn gyfarwydd iawn â hi, sef y Ddaear, a ni'n edrych i fyny fan hyn ar yr awyr mawr glas gyda ychydig o gymylau ar draws yr awyr. Mae'r haul ein seren ni, y bilen felen ar y sgrin nawr, yn codi uwch ben y gorwel yn y dwyrain, a ni'n gweld fan hyn yn pasio uwch ein pennau wrth iddo fe fachlyd tu ôl gorwel y gorllewin, a bydd hyn yn digwydd tua 5 munud i 9 o'r gloch heno. Wrth i'r haul fachlyd, mae'r awyr yn tywyllu, a wrth i'r sêr ddod yn amlwg, fe welwn ni rhywbeth yn debyg i niwl oherwydd yr atmosffer a llygredd golau. Mae llygredd golau yn broblem enfawr mewn dinasoedd achos bod cymaint o olau stryd ac adeiladau a cheir, a mae'n effeithio ar sut mae'r awyr y nos yn edrych, yn cuddio y sêr mwyaf gwan o'n golwg ni. Fan hyn, ni wedi troi y golau yna i ffwrdd mwyn gweld golygfa llawer gwell o awyr y nos, debyg iawn i ardaloedd awyr tywyll yng nghefn Gwlad Cymru. Ar ein noson cliraf, fe allwn weld cymaint â 4,000 o sêr gyda'n llyged ni yn unig. Yr hira i ni'n edrych y mwy o sêr y welwn wrth i'n llyged addasu i'r tywyllwch. Ni lwcus iawn yng Nghymru taw ni sydd â'r mwyaf o leoliadau awyr tywyll gwarchodedig yn y byd. Mae sêr yn beli enfawr o nwy a phlasma, a maen nhw'n goleuo ein bydysawd i gyd. Mae lliw y sêr yn rhoi gwybodaeth i ni am eu tymheredd nhw, ond mae ychydig o chwith, y sêr coch yw'r rhai oera, a'r sêr glas a gwyn yw'r rhai twyma, a ni'n gallu gweld y gwahanol liwiau yma gyda'n llyged ni. Ond nid dyma yr unig peth allwn ni weld yn awyr y nos, fe allwn ni hefyd weld planedau, ein lleiad ni, lleiadau planedau eraill, cymylau mawr tywyll o nwy o'r enw nebula, a chasgliadau enfawr o sêr o'r enw galaeth neu galaxy. Nawr, dyma olygfa, mae dim ond nifer bach iawn o bobl wedi cael y pleser o'i weld, dim ond gyfodwyr, astronauts sydd wedi teithio i fyny i'r gofod sydd wedi gweld hwn go iawn gyda'i llyged ei hunain, y Ddaear gyfan. Yn gynt, fe welwn ni'r haul yn symud ar draws yr awyr, ond nid yr haul oedd yn symud mewn gwirionedd, y Ddaear sydd yn troelli. Mae'r Ddaear yn troelli ar ei uchel, axis, unwaith pob 24 awr, a hwn sydd yn rhoi y dydd a'r nos i ni. Yn ystod y dydd, mae ardal y byd i chi'n byw ynddo yn gwynebu'r haul, ac yn y nos mae'n gwynebu i ffwrdd allan i'r gofod. Hyd yn oed mewn dinasoedd fel Caerdydd, fe allwn ni weld y sêr mwyaf llachar yn nen y nos, a mae nifer ohonyn nhw gyda'i gilydd yn gwneud cytserau, neu constellations, fel lluniau dot i ddot. Mae yna 88 cytser i gyd, ond ni dim ond yn gallu gweld tua hanner ohonyn nhw ar y tro, achos bod y lleill ar ochr arall y byd. Mae'r patrymau hyn yn yr awyr wedi cael ei ddefnyddio i dweud storïau a chwedlau dros y canrifoedd, a mae nifer o gytserau heddiw wedi eiseilio mewn chwedlau Rhufeinig a Groegaidd. Mae'r darluniau yma ar y sgrin yn ein helpu ni i weld beth yw ffurf y cytserau. Mae yna wrthrychau a creaduriaid chwedlonol fel Hydra yn y canol, a rai mwy adnabyddus fel Leo y Llew a Cancr y Cranc. Ond nid dim ond rhyw siapau pert yw'r cytserau yma, mae ganddyn nhw defnydd holl bwysig achos maen nhw'n cyfeirio at ardal eang o'r awyr, a ni'n gallu defnyddio nhw mwyn lleoli sêr penodol a gwrthrychau pwysig yn y nen. Mae sefydlwyr yn mynd cam ymhellach a defnyddio'r llinellau grid yma, set o cyfesurynau, sef coordinates yw rhain, ac yr enw Saesneg i'w disgrifio yw right ascension a declination. Yn gwmws fel mae pob dinas ar y Ddaear gyda lledred a hydred penodol, sef latitude a longitude. Mae pob pwynt ar awyr y nos gyda chyfesurin penodol sydd yn golygu y gall sefydlwyr wybod yn union ble i bwyntio telesgopau. Mae'r grid hwn yn edrych yn debyg iawn i ddweud y gwir i grid lledred a hydred y Ddaear. Yn gwmws fel y Ddaear gyda cyhydedd, sef equator, pegon o gogledd a phegon o de, mae yna gyhydedd nefol, pegon o gogledd nefol a phegon o de nefol hefyd.
Mae gwyddonwyr wedi diffinio'r cyfesurynnau yma gyda'r ddaear yn y canol, achos dyma ble i ni'n sefyll i syllu ar gofod, ond mae yna fwy i gysawd yr haul na'n planed ni. Ar wythnos hon, fe wnewn ni ddysgu mwy am ddwy blaned arall, y blaned Mawrth a'r blaned Iau, ac hefyd am ein lle ni yn y llwybr lleithog, sef ein galaeth ni. Fori fyddai'n dangos y blaned Mawrth i chi, rhywle falle y bydd ambell un ohonoch chi yn teithio iddi rhyw ddydd. Hwyl am y tro.